Le ntlanganiso ibibizwe kwaye ichotshelwe yinkokheli yeqela le-UDM, uNjengele Bantu Holomisa. Iinkokheli ezizimase ezingxoxo ziquka inkokheli ye-DA, uJohnston Hazen, inkokheli ye-PAC, uMzwanele Nyotho, kunye nenkokheli ye-ATM, uVuyo Zungula. Ezinye iinkokheli zamaqela aphikisayo ezikwalapha nazo ziquka umbhexeshi we-UDM, umzi umbhexeshi we-FF Plus, ugqirha Khona, ilungu lePalamente le-FF Plus, uVouter Wessels, umbhexeshi we-IFP, uNaren Singh, kunye nombhexeshi we-ACDP, uSteve Swart. Kwincwadi ibibhalelwe amanye amaqela, i-UDM ithe kule ntlanganiso kuza kuxovulwa umba weProject South Africa, kuquka ingxubakaxaka yokuziswa kwenkonzo eluntwini, kunye nomba wokhuseleko welizwe oseyintsindabadala. Lo mbutho we-UDM ukwathe awungethandi ukubona ingxelo yekomishoni kaZondo isiwela phantsi njengezinye ezidlulileyo. Eminye imiba ikwaquka nemicelimngeni yorhulumente basemakhaya. La maqela ahlangene namhlanje kulindeleke ukuba enze ingxelo emva kwale ntlanganiso.